Mrs. Creative as presents a word for every generation that knows no fashion. Ya ni mudumeli sa vana va mulimo ka livhidzwa la murena Jesu ka yena kona thakanani vo Mrs. Beam Simanga re to tsena lentsweni la mudimo ka tava irheni u tsamaya ni Jesu re sesu vula lentsi la murena ari rapele. Mudimo re le bua ntate ka yena ka uri pa vupilo no ri firhisa vhara machata asiani siyanini. ka inako re upela moya wa luuna o halalelang o be hona boaraaruna rothe re totwane le ntswi la lena namotlha zothe zwerito ze rutane ntate re upela ore ni redie ore re zwitisise zothe o re mafelong a dilo jothe re gone u ya haye le godimong ka lena la ntatemorena jesu re a rapela amen <laughs> iri enoko atsamaya lemodimo me aba asiho hobane mulimo wa na wa mongka ra ya u genesis chapter 5 chapter yothe na yela ri to khumana ho ya biwa ka batolu ba adam wena zilo ze ziyapiwane hore mokete o phej ka etsila wa liea zwenizo u philoni bahai vha vhanje vha bona vha phej ka etsila ithwana nane mara gana refetha u enoko gine zingwe zilo zire zi bonane zi dieile bopheleni ba enok ziskodieyane o bangwe ba rbalilen ka bona bo chapter 5 vese ye e re buya o r ona enok o tsamaile ne modimo zonzowo zeapaine zeapa o re enok o pheje a lia leketso jenje dithaga ja murena e gwela pile vese e re yona murena wana wa monka zeapaine zon zou zeapa ore enokgo ga kogwa o firile mo lefatsing ka tsela e seko toeleleyane inokgo o firile mo lefatsing a seko bona lego re a zetse ba rotho gore mongwe ne mongwe motho a fetha mo lefatseng o tlo firan mo lefatseng ka gore agwe mara enoko yo re rtwang ka ena nuse gotshi o firile mo lefatseng a sekogwa modimo ba mo jile ke jona zere se khumanan mola vesenyele enokgo yo re apang ka ena nuse ine IC to lwana sa 7 sa Adam uphijima ingwaya ya 365 uthi uri le asinobani mingwaya ya 65 abane lithaja la hayi uri le asinobani nwana wa hayi wa matomo uthi u tsamaya ha ene mudimo uyeke jaile agona uba munkane wa mudimo kamata kini se resikhumana nani wena mkhodzimone e uri rirhona inoko uri lasno bani litajela hay u tsamaya na haye nemudimu wa yekeje mudimo ba muhlonolo fatsile inoko nani wena nhase vanwe ba vhorina mulimu ba rifa zothe zwe ri zinyakani ba rifa zothe zwe ri zirapelelani ra ri risindo khomala dilo jojo ri a livala u tsamaya limudimu ra peleja ri bo humela morao ra sia Jesu ra tsamaya ri vo thaga jea ka dilo jela je modimo ba re fileng jona ke e ne se re se rutane ka bophelog ba enok re ruta ore ye modimo ba re tlhonolofatsa re se kodumela ore re gumele morao re gumsejewa ka dilo jere be nnajo bophelono ba bo rena oka ba hore risinoba ni dilo ja bo rena jothe risinoba ni tshelete risinoba ni lintso ja bute risinoba ni likoloi zonzo wa riskol di melela dilo le kanjongjo u ridiri homessage morau hotsa maya ni Jesu bango ba bo rena mupilong re ya tsena mathateng ra thabula rakhumana re ise na dijo rakhumana re ese na zwao ya pala ra khumala dilo jothe jere di rapelelane re sa di khumane dilo jothe jere ilo rane ore re benajo re sa di khumane zong zoo bangwe ba borena ja dedia o rona re umele morago re feleleje re se sa tsamayane jesu se ke nyakano grere re se tshwarenane wena mokgotsinase ke ore re sekodumelela ore dilo dzi diye ya ni vuphiloni ba borna di ri die uri humele murau o tsamayane Jesu hukavaho uri murena va ri hlonolofatsa ari tsamayane Jesu na koyote hukavaho uri ri a shegela vuphiloni zothe zwe ri zwinyakani ari zikhumani ari tsamayane Jesu kinya ko ri tshware uri ho na vuphiloni u sikolumelela uri u be ninto i thodi ya ni uri u humele murau o tsamayane Jesu Hukaba ho khweliwa tsamaya ne Jesu hukaba hu huba ne malweji tsamaya ne Jesu hukaba hu ri batho ba u nyaala tsamaya ne Jesu ke yona nto ye hulu ye kinyakane mkhotse hore nani wena na rase re kwe ri tshwere ho pula hape hore inoko ri tsam ri ya panika yena nase ke motho a phijini lifatsini le nkanile nene nase are ho pula ratana lentswelo la modimo u tse inoko u phijika ka nako mo la modimo ba ba fetsa lifatsa ka metsi i mola inoko aiba adi asikepe ka nako jinjela bathu ba bapidjeni kamingwa yenela bana ba dialilo je dimbi ubulaya mothu ubona ine winto yetuku bayivathu baskotsepeyani bayivathu baliandi bumbi bupila ba bona ba majothe ine bapila baliandi lo je dimbi uti inoko u pidji mingwa mingwa haofi haofi ni mingwa yenela ra lebelela nasi zitsanana ni hore inoko u pidji Nasi mimwaheni ene ri pilani ho yona nasi. Vhatu vamajana vha kho tshebea. Vhatu vamajana uri vaphile vha khomane lijo u sendjira atuwe a eliya nto yembi u ra khomane lijo. Vhatu vamajana u ra khomane tsheleti u sendjira atuwe a eliya nto yembi u ra khomane tsheleti. Nani wena nasi ari rute ka uphilo vha inoko. Uthi inoko u phidzi uphilo vha haybote a tsamaya ni ntate Jesu. nane wena nase a re tiboje ore zua gona jeya ore motho a phile bophelo ba botse a bene diketso dithaga jane modimo re ka ipoesa ore mmara zya gona jea za gona jeya enoko o zedile o kgonne o tsamaya le jeso bophelo ba haigbote ke ene senkase di yane right ore ke kgone o tsamayane jeso mongwe a ka iposisweng kane yeno tau thoma se o ka si diyani uri o hone o tsa mane modimo ke hore e ba ne tumelo uri murena ba bona uri murena ba yatiba uri nane nake hona zonzo wo se o thusa uri o hone o tsa mane Jesu murena ba ri ya ba nka bona modimo ye ri a ka panika yena o hona o ya ri bona e ba ne tumelo ya uri murena Jesu ba hona sa bobele se ka re thusane kure a re bene thaloganyo re rule re thaloganya ka dilo ja leodimono ra tsena le ntsweng la modimo re to khumana oine dilo je dinje modimo ba re bojane jona ore bato re diela jona zjen zela zelo ze ben le ntsweng la modimo ra dula re thaloganya ka zona ze to re thusa ore re kgone o tsamayane jeso se sengwe ese ka re thusane futhe rgonotsamayae eso keore33 e re bja o re ona ba babedi ba ka kgona na ore ba tsamaye bothe ka ntani ha ore ba lumelelane nnane wena nase a re dumelelane ne modimo a re dumelelane ne molao wa modimo zothe zere ze diane a re bone ore ze a lumelelana ne molao wa modimo ye unyaka tshelede nyaka litsila jamuti je dilumelelana nani nimlao wa mudimo ye unyaka u ro khumane mereko unyake ka tsila ya butsi idumelelana nane limlao wa mudimo zonzo ho zitho ri thusa uri ri khone u tsamaya ne Jesu majaji abho ri na othe ka lengwe le judge morena ba ri ba libeleje ba ri ba le ke bona vanna ni basali ba tsamailene ka ditsila ja kinyakane sa simwe sa u pelele ja sesikarithusana ni wena mugodi ke uri a redie tapelo di jojaborina jama jaji odi ri pila lifatsini le ri to zwivona uri au philei ke mathata fela u teje marilweja sala feyini mathata teje lifatsi lote ke ine sesikarikwa sikarithusani uri ri khone u phila lifatsini lanele lisa phileyini tapelo kiyona i ka rithusani a re tsamaye ne jeso ka thapelo ye re thakana ne mathata a re ape ne jeso ka thapelo zong zo wo ze te re thusa o re re kgone o tsamaya ne modimo bophelong ba bo rena bothe mokgotsi wa ka tsamayane nna nase ye re ikwa dintsweng la modimo re tshwereje o re zeya gona jea o re o tsamaye ne morena bophelon ba gago bothe Jesu nena upiji lefatsini mo a re siela diketso jha mutsi jha uri ri ri ladele inoko uijile tsilayela ya utsa ma Jesu ni utsa maya ni Jesu nase ri ri bala ka ena lentswinda modimo re o tsamaile ni Jesu muphilo bahai botlhe nani wena nase ni vhorina ari tsene tsilene ya Jesu ari tsene tsilweni ya indoko ri bijiwe ka uri rivanana ni basali batsa mailene ni Jesu uphilo ba bonga bothe mto kinyaka no uri hona u sikwe libala ke hore mathata hona zonzozo se skoredia hore ri kwe tsilene ya botse ri skwe libala hore morena ba ya hlonolofatsa he ba ri hlonolofatsa zonzozo se skoredia hore rigwe tsilene ya botse Murena ba di hlonolo fatse bana le di ele ha butsi. Ri skopale liwa ni judge ni di ti u tsamaya ni Jesu. U tsamaya ni Jesu kinto ya butsi. Ke zona fela zwi to ri liyane uri ri gone o fetha ha ilelo dimoni. Modimo ba li hlono ri fatse bana ba modimo. Amen.